L'Eid ul-Adha, la fête du sacrifice célébrée dans toute sa ferveur demain par la communauté musulmane. Elle commémore la soumission d'Abraham envers son Dieu en ayant accepté d'égorger sur l'ordre de ce dernier son fils qui est toutefois substitué au dernier moment par un mouton qui servira d'offrande sacrificielle. Pour préserver la tradition, le mouton est toujours utilisé en sacrifice par certaines familles, alors que beaucoup de familles ou des voisins ont cotisé pour l'achat d'un ou de plusieurs bœufs pour faire le sacrifice demain. L'Eid ul-Adha, l'une des fêtes les plus importantes du calendrier musulman. Reportage signé Mélanie Clémentine Juliette. Chez la famille Anouar à Vallée Pitot, deux bœufs seront sacrifiés. Nasser, 61 ans, nous explique le déroulement de cette journée. Leve boner lematin, kouma toulezour, sa nou lev mem ler, nou leve, nou pran enn bin spesial pou sa fet la. E nou al lapriyer, e nou res dan moske mem. Nou pou fini konplet lapriyer dimatin. Lerla nou pou partisip dan lapriyer di fet mem ki nou fer. Kan sa fini, nou retourn lamezon. Lerla an fami, nou koumans fer bann preparasion pou fer le sakrifis. E nou pas a lak, nou fer le sakrifis, e nou pa manz nanye ziska ki nou fini fer le sakrifis. Cette commémoration est d'une grande importance, confie Youssouf Malamasam. E pou lafet Eid ul-Adha, nou pe komemor lord ki leprofet Abraham ti resevwar pou fer le sakrifis de so garson, me ki evantielman finn et ranplase par enn bet. Anas, un habitant de Vallée Pitot, perpétue la tradition de l'offrande avec le mouton et utilise aussi le bœuf pour avoir plus de viande à partager. Pou respekte sa tradision la, ki nou osi nou fer sa, se depi. Donk, zot pran mouton mem? Nou pran mouton e plis nou pran bef osi. Ase ki kouma nou pe pran bef osi, nou gagn plis, kouma dir, laviann, nou fer lapartaz, tousala, nou fer boukou, kouma dir, bann dimoun pov ki, kouma dir, bizin, tousala. Son voisin explique comment le partage d'un animal se fait après l'abattage. Mouton, normalman, nou fer enn sel par, dan enn bef, li set par. Lerla, sa set par la, sa enn par ki nou, nou pran sak personn, li bizin diviz an trwa parti. Enn pou nou fami, enn pou nou e enn pou nou bann vwazin, vwazinn e bann dimoun mizer osi. E mo swet tou lakominote mizilman enn Eid ul-Adha Mubarak. Pendant ce temps, les femmes seront au four et au moulin. Elles assisteront au sacrifice et s'attelleront à la préparation des repas. Nou bizin asiste, nou fer enn ti lapriyer lematin, nou fer nou lapriyer Eid ul-Adha. Apre nou fer nou kourbani. Wi, nou bizin asiste tou lemonn, tou lafami, tou ansam, reynion, asiste. Nou, nou la pou nou kwi, pou nou, on va dire, resevwar zot, eseye de servi, tousala. Altaf prend le temps de se coiffer car après le sacrifice de demain, il rendra visite à la famille. Bakrid, kouma nou dir, enn moman sakrifis. Be nou al get nou zanimo, lematin nou fini fer namaz, namaz Eid, nou fini fer namaz, lerla nou al get nou zanimo. E answit nou gagn nou por, nou vinn lamezon. E apre kan nou fini departaze, tousala, lerla tanto nou ale, nou fer enn letour. Nou, kan nou al kot bann fami, nou kit zot kari, tousala, nou fer enn letour. Toutefois, son coiffeur Eshan affirme que la plupart de ses clients sont pris avec les préparatifs du sacrifice. Non, normalman, Bakrid, nou pa gagn rankontre klian, me si Bakrid, ena dimoun, kan zot pran por, zot pa soz, apre Bakrid, la pli boukou vinn tay seve. L'Eid ul-Adha, un moment de recueillement et de partage pour plusieurs familles.